Lamo banampan. Co iko bana parasaian, ndak dibilang ragang kok kini. Si Ayuk sialang tabang. Iku takepak-kepak juo, batamu tampan jo gapuak gadang pinggang, tiok batamu nyo galak juo den pandai. Jadi kapatang ko, Pan. Ambo karajo kan dalam pondasi di Bukittinggi. Iyo. Jadi datanglah urang barat pai makan, Pan. Nampak bakacimpuang kulek-kulek urang di dalam, dah kan. Ah, tampak lo dek nyo di anu ko, Pan, tampek palatak piriang-piriang tu mah. Iyo. Gulai, Pan. Rupo gulai ko gulai rebung. Oh, iyo, rebung, rebung. Ah, rebung. Nyo tanyo ka ambo, Pan, "Itu gulai apa?" "Gulai rebung." "Rebung tu apa?" "Bambu muda." Dikecapnya? Nah, ndak dikecapnya, dikicok, Pan. Iya, dikecapnya. "Wah, enak ini rebung muda," katonyo. "Rebung muda ini apa?" "Buluah mudo," katonyo. "Enak, enak, enak," katonyo lo, Pan. Terus, terus? "Yang muda aja enak, apalagi yang tua." Sahinggo abih paga urang nyo samba kasado, Pan. Kemarin, Cet, saya kan lagi berdiri di bandar. Elok-elok lah mangecek, Pan. Tampan berdiri di banda. Ha, tu. Ya, di bandar. Di bandar Bekali. Ah, iyo, adih lah, adih lah. Lewat turis, gitu. Turis ko urang barat juo ko mah? Orang barat. Kebetulan saya lagi minum cincau, air cincau. Air cincau, ya. Saya kasih dia. "Hai, mister." "Mau, mau." Kecek Tampan. Iya. Ah, tu? Dia bilang, "I don't have money," isinyo kan. Keceknyo. Oh, saya bilang, "Aduh, mister, ini pasti manis. Cobalah air cincau ini," saya bilang gitu kan. Ah, jadi? Oh, tu dia bilang, "Are you crazy?" Gitu. "Ah, mister, ini air cincau ini bergizi, ini cobalah sama mister." Oh, iyo, iyo. Kemudian dia marah, "I don't know, I don't know." "Eh, mister, ini bukan air danau ini, ini air cincau. Tujuh penyakit hilang sama dia ini." Oh, inyo ndak ngarati bahaso awak, Nampan. Siap saya minum air cincau, saya lempar plastiknya itu ke bandar. Bandar, ya? Ah, heran dia. "Kenapa buang sampah ke sungai, ha?" Keceknyo? Iya. Oh. Saya bilang, "Eh, mister, kami di sini bukan buang sampah ke sungai, tapi memang disengaja karena kami sedang melakukan penelitian pengaruh pembuangan sampah ke sungai dengan kesehatan manusia." "Hah? Are you crazy? Are you crazy?" Are you crazy tu apa tu? Lecet gila. Oh, baitu. Ah, yo lah, Pan. Berdendang lecet lagi. Tigo simpang Koto Tuo, oko ka bawah hujan lalabek. Ngoi Tampan jan bamanuang juo, dangalah lagu namoe Tasumbek, Pan e. Yolah. Kok tasumbek, Pan, alah tasumbek. Banda gadang jo banda ketek. Jikok dan Tampan hujan nan labek, banjir datang Tampan marengek. Ondeh kawan santiang mangecek, tolong piki jo ingek-ingek. Sabab banda acok tasumbek, buang sampah sumbarang tampek. Usah denai kawan salahkan, salah urang tolonglah baco. Rimbo tampek aia ditahan, alah botak cando kapalo. Kayu gadang di dalam rimbo, usah kini ditabang juo. Sarok balai jo rumah tanggo, usah buang ka sungai kito. Banjir bandang jadi bancano, urang banyak nan taniayo. Mari kito saliang manjago, usah rimbo ditabang juo. panuah jo sampah-sampah. Aia banda malimpah ruah, awak juo nan jadi susah. Kok tasumbek, Pan, alah tasumbek, banda gadang jo banda ketek. Jikok datang, Pan, hujan nan labek, banjir datang tampan marengek. Ondeh kawan santiang mangecek, tolong pikia jo ingek-ingek, sabab banda acok tasumbek, buang sampah sumbarang tampek. Usah denai kawan salahkan, salah urang tolonglah baco. Rimbo tampek aia ditahan, alah botak cando kapalo. Kayu gadang di dalam rimbo, usah kini ditabang juo. Sarok balai jo rumah tanggo, usah buang ka sungai kito. Banjir bandang jadi bancano, urang banyak nan taniayo. Mari kito saliang manjago, usah rimbo ditabang juo. Jikok aia masuak ka rumah, dek banda panuah jo sampah-sampah. Aia banda malimpah ruah, awak juo nan jadi susah.